Ӟечбуресь, студиын Светлана Белых. Тодматске элькунысь иворъёсын. Удмурт Кун Кенешлэн куатетӥ ӧтчаменыз кивалтоз Алексей Прасолов. Сессие люкаськем 59 депутат пӧлысь 55-ез куаразэс со понна сётӥз. Сессилэн кенешонэз быдэсак сӥземын вал кадръёсъя ужпумлы. Юнматэмын элькун парламентлэн кивалтӥсьёсыз, ёзсӧзнэтэз, структураез. Алексей Прасоловлэсь кандидатуразэ тӧрое ӵектӥз «Единая Россия» фракция. Сыӵе огкылэ вуэмын вал партилэн улосвыл ёзэтэзлэн конференцияз. Алексей Прасоловез туннэ шаерамы лэсьтӥськонъя бадӟым предприятилэн кивалтӥсез но визьмо политикез сямен тодо. Выль ужаз со вань тодон-валанъёссэ кутыны быгатоз, лыдъяло депутатъёс. Промышленность большегес развивать карыны кулэ, и стройкаез но, и, наверное, Алексей Михайлович туннэ самый подходящий. Со туж опытный ни, уже не одӥг гинэ созыв ужа ни Государственный Советын, кык созыв уже вал руководитель фракции, и, наверное, солэн уже опытэз туж бадӟым ни. Ассэ Владимир Невоструевез быръизы Кун Кенешлэн тӧроезлэн нырысетӥ воштӥсе. Со кыл кутоз экономика удыс понна. Владимир Петровичез мон эшшо но тросгес тодӥсько ини Алексей Михайловичлэсь но, и тодӥсько, кыӵе солэн быгатонлыкъёсыз политик ласянь но, огазеян ласянь но. Соос, мон малпасько, быгатозы ӵош ужаны огкылысь кариськыса. Выль ӧтчам азьын сылӥсь нырысетӥез ужпум — вуоно арлы бюджетэз кутон. Сое дасян шоры выль сямен учкыны кулэ, шуэ Владимир Невоструев. Элькунмы азьын пунэмъёсты кулэстыны ужпум пуктэмын. Кулэ пыртыны большегес катъёс, кудъёсыз именно мед привлекать карозы инвесторъёсты асьме элькунэ, чтоб удвоить карыны именно производствоез, чтобы бюджетэ уксё большегес тырмытыны. Тодӥськом, что туннэ вот депутатъёс большегес тыршо уксёез распределить карыны, а али мукет задача, именно большегес уксё люканы бюджетэ. Кун Кенешлэн выль ӧтчамаз азьвылаз сямен ик ужалоз тямыс ӧри. Одӥгез бадӟымез — наукая, дышетонъя, егитъёсын ужанъя но спортъя комиссия. Табере со йӧскалык политика понна но кыл кутоз. Азьвыл та ужпумъёсты регламентъя ӧри нуэ вал. Паськытатэм комиссиен кивалтонэз оскизы Татьяна Ишматовалы. Татьяна Витальевна туж бадӟым опытэз уже, можно шуыны, и кивалтэтын, и президентэн ужа Удмурт Кенешын. Малпасько, тани та комиссиын со лэсьтоз туж трос асьме удмурт калыкмылы, удмурт элькунмылы. Сессиын огкылысь быръемын Кун Кенешлэн Федераци Кенеше ёзчиез, сенатор луиз Юрий Фёдоров. Светлана Пикулева, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Сессиын депутатъёс кивалтэтлэн тӧроезлы дэмлам кандидатурае но огкылысь луизы. Элькунлэн тӧроез Александр Бречалов та уже ӵектӥз Ярослав Семёновез. Ярослав Семёнов вордӥськемын 1978-тӥ арын, кема дыр ӵоже ужаз юрист луыса. Александр Бречаловлэн ӧтемезъя ог куинь ар талэсь азьло вуиз Россиысь мерлыко палатае. Туэ тулысысен Удмуртиын ужа. Кыл кутӥз сюрес лэсьтон-тупатъян удыс понна, али кивалтэ бюджетэз дасянъя группаен. Сессие лыктэм 59 депутат пӧлысь 58-эз ӵектэм кандидатура понна дурбасьтӥзы. Мыным самой, конечно, яраз, нырысь ик председатель правительства вераз, что первым вопросом пуктӥз сельское хозяйствоез. Первым вопросом пуктӥз, конечно, туж зол шумпотӥ мон солы. Ну, просто ма карыны кулэ. Ну, нырысетӥ ик верам потэ, кудӥз вань субсидиос, сое ни но кызьы но ичие мытоно ӧвӧлы, наоборот, йылтэм потэ на вал. И кыӵе субсидиос лыкто, соосты вот азинтоно. Ю-нянь утялтон ужъёс йылпумъяськон пала матэкто. Элькунысь гурт возёсъя но сиён-юонъя министерство ивортэмъя, туннэ 95 процентэз юос арамын кутсамын. Вить ёросъёсын ужъёссы йылпумъяськизы ни. Куазь сётӥз ке, матысь нуналъёсы соос борды итӥськозы мукетъёсыз но. Алнаш, азьланьтӥсько пудо сиён дасян ужъёс но. Туннэ элькунмыя пудо йырлы быдэ шорлыдын 32 центнерен дасямын. Но гурт удысысь ӧнерчиос верамъя, лыдпус будоз на, угось бусыосын утялтымтэ на кукуруза. Алнаш ёросысь «Молодая гвардия» возёсын сое 500 гектар вылын будэтӥзы. Ещё милям кылем арнэз кык гумы вал ай курганъёсмы, ог отын 4000 тонна вань дыр, наверно. И туэ дасям ке, так что кайталы асьме милям полтора года вылэсь больше луоз. Ну, милемлы где-то, наверно, 30 000 тонна кулэ дыр. Ваньмыз ӧвӧл, жалем сиёнъёс. Али милям со луоз. Ну, 20-лэсь ортчытом. Ну и запасмы вал ке. Полиция ышем губиясез утча. 66 аресъем Людмила Кузьмина 16-тӥ куарусёнэ губияны кошкиз Булычево сад-бакчаысь, но ӧз берытскы ни. Та одӥгез гинэ учыр, нош сӥзьыл вуэмен соос ӵем луыло. Нюлэскын йыромон учыръёсты эскеронъёс возьмато: таӵе учыре шедемъёс пӧлысь 90 процентэз арлыдоос. Тросэз соос пӧртэм висёнъёсын шугъясько. Соин ик вакчи дыр куспын жадё, нош сьӧразы эмъюмзы ӵемысь уг луы. Нош адями котькыӵе учырлы дась луыны кулэ, шуо ӧнерчиос. Нюлэскасьлэн дӥськутэз яркыт луыны кулэ, верало, дэмлало ӧнерчиос. Угось вал ни сыӵе учыръёс, куке спасательёс шуге-леке шедем адями вӧзтӥ адӟытэк ортчылӥзы. Собере нюлэскы мынӥсь сьӧраз басьтыны кулэ ву, сиён, пурт но тыл поттон. Йыромем адями тылскем лэсьтӥз ке, спасательёс сое ӵынъя шедьтыны быгатозы. Нош телефонэз уйин фонарик интые кутыны кулэ ӧвӧл. Озьы телефонлэн аккумуляторез пуксёз, шуге-леке сюрем адями спасательёсын герӟаськыны уз быгаты ни. Адямиос доры потыны юрттэ кыӵе ке техникалэн ужам куараез, пуны утэм куара яке поез кошкем куара. Кыӵе сюресъёсты вуоно арын тупатъяно-выльдоно, Удмуртиын улӥсьёс асьсэос быръёзы. Со понна «Кышкыттэмлыко но ӟечлыко сюресъёс» федерал проектлэн сайтаз пырыса ӵектон-дэмланъёсты гожтоно. Кызьы ивортэмын вал вазенгес, кайта Ижкарысь гинэ сюресъёсты возьыны 770 миллион манетлэсь ятыр коньдон кулэ луоз. Машинаен но пыдын ветлон сюресъёслэн огъя быдӟалазы 11 миллион квадрат метрлэсь ятыр. Со пӧлысь 2,5 миллион квадрат метр палаез коньдон тырмымтэен утялтон-возён контрактъёсы ӧз шедьылэ. Кема дыр ӵоже выльдылымтэ сюресъёс ӧжыт ӧвӧл Удмуртиысь мукет муниципал кылдытэтъёсын но. Туннэ Ижкарысь вань улон юртъёсы но мерлыко ужъюртъёсы шуныт вуыны кулэ ни. Ёрос администрациос но «Энергосбыт Плюс» ивортэмъя, карысь мерлыко удысысь вань ужъюртъёс эстӥськонлы дасесь. Ижкарын эстӥськон вакытэз мытӥзы кылем арня кутсконын. Нырысь ик нылпи садъёсы, школаосы но эмъюртъёсы шуныт лэзизы. Собере квартираосын но шуныт луыны кутскиз. Но куд-ог лэсьтӥськон ужъёс азьланьтӥськемен, ваньмаз ик юртъёсы шуныт ӧз вуы на вал. Куронъёсъя, батареяос 14 нунал куспын шуныт луыны кулэ. Туннэ Кизнерын химия ожтӥрлыкез быдтон ужъёслы сӥзем сӥё-дано ужрад ортчоз. Со кунысьтымы берпуметӥез объект луэ. Ужъёс нуиськизы кунысьтымы химия ожтӥрлыкез быдтонъя программа быдэсъяськем улсын. Тодады вайытом, Кизнерын химия ожтӥрлыкез быдтонъя завод ужаны кутскиз 2013-тӥ ар пумын. Отын 5,5 сюрс тонна химия ожтӥрлык возиське вал. Туннэ со ваньмыз быдтэмын. Азьланяз объектъёсты мукет ужъёсы кутыны чакламын. Туннэ инвесторъёсын кенешонъёс нуисько. Вераны кулэ, программа улсын Кизнер ёрос шӧдскымон воштӥськиз, кылдӥзы выль ужан интыос, пуктэмын ни трос мерлыко объектъёс. Та уж матысь дыре но азьланьтӥськоз. Туннэ Ижкарысь шор площадьын кыкетӥез Россия ярмарка ужаны кутскоз. Отчы пыриськозы 30 улосъёсысь 120-лэсь но предприятиос. Ижкарысь шор площадьын берло дыре трос пӧртэм вузкарон выставкаос радъяськылӥзы. Таиз ужрад но паймытоз узырлыкеныз но аспӧртэмлыкеныз. Татын котькыӵе арлыдъем адями аслаз мылкыдызъя ваньбур шедьтыны быгатоз: сиён-юон но, дӥськут но. Ярмарка ужалоз вить нунал, со радын пӧртэм ужрадъёс ортчылозы. Туннэ Коми элькунлэн шоркараз Россиысь финн-угор калыкъёслэн ӧтчамзы ужзэ мытоз. Съездэ пыриськозы элькунысь мерлыко азьветлӥсьёс но тодосчиос. Удмуртиысь делегациын 30-лэсь трос адями. Ӧтчамын эскероно ужпумъёс: Россиысь финн-угор калыкъёс, кунмуртлэн интыез но калык чеберетъёслэн пӧртэмлыксы. Уж кӧня ке ӧръёслы люкемын луоз: кыл, дышетон, тодослык, лулчеберет, этнотуризм, инкуазез утён, калыклэн тазалыкез, СМИ, ивор вӧлмытон амалъёс, егитъёс, кунмуртлык, атыкай музъемез утён мылкыд, йылолъёс. Та секциосын кивалтӥсьёс пӧлын уноез удмурт делегациослэн ёзчиосыз. Ижкарын коньывуон толэзе удмурт кылъя курсъёс ужзэс мытозы. Туннэ калыкъёслэн эшъяськон юртазы кылэз дышетыны мылкыд карисьёс понна кенешон ортчоз. Удмурт кылэз дышетыны мылкыд карисьёс арысь аре йыло. Калык ачиз вазиське курсъёсты радъян пумысен. Ижкарын туэ пӧртэм ёросъёсын вить площадка ужалоз. Дышетскись улон интыезлы матысьсэ бырйыны быгатоз. Занятиос ортчылозы калыкъёслэн эшъяськон юртазы, гуманитарий лицейын, Кузебай Герд нимо йӧскалык гимназиын, Удмурт кун университетын но Флор Васильев нимо библиотекаын. Дышетонъёс кутскозы 2-тӥ коньывуонэ. Котькуд адямилы луонлык сётэмын анай кылзэ дышетыны. Школаосын но пиналъёсты анай кылзэс дышетыны мылкыд карисьёсты юрттыны кулэ. Озьы гожтэмын ужкагазын. Нош улонын югдур воксё мукет. Камбарка ёросын 4 процент котыр удмуртъёс уло. Нош одӥг но школаын асьме кылмес дышетон уж пуктэмын ӧвӧл. Камбарка ёросын 4 процент котыр удмуртъёс уло. Соос пӧлысь вераськисьёсыз эшшо но ӧжыт. Удмурт кылэз дышетонлы татын саклык уг висъяськы. Нош кылмылэн азинсконэз люконтэм герӟаськемын будӥсь пиналъёсын. Соос вераськизы ке анай кылынызы, дышетӥзы ке кылмес, удмуртлык быгатоз возиськыны ёросын. Школаысь дышетыны кулэ со удмурт кылэз шуэм пуста, вот мон тодӥсько, мон законзы ӧвӧл сыӵе. Дышетӥсьёссы ӧвӧл чик но. Азьлогес та вылысь факультатив вань вал кыкетӥ школаын. Со дышетӥсь, тӥни удмурт дышетӥсь, факультатив кадь настануэ, ас пӧлысьтыз гинэ ини со. Вот таӵе ӧвӧл. Мон РОНО-е но пырам вал ини, ӝутыны кулэ шуса, уг ӝутӥськы. Удмуртъёс огазьын тросгес уло Армязь гуртын. 90-тӥ аръёсы кырӟаны яратӥсьёс кылдытӥзы «Сяськабей» ансамбль, усьтӥзы удмуртъёслэн улэм-вылэмзылы сӥзем музей-висъет. Та коллектив сяна, Камбаркаын удмуртлыкез утё на «Азвесь» ансамбльысь кырӟасьёс. Туннэ та кык коллективъёс гинэ калыкмылэсь сям-йылолъёссэ, шудонъёссэ, сиён-юон пӧртэмлыксэ киязы кырмыса возё. Милям первой со задача вал милям, что лэсьтыны ансамбль, организовать карыны. Конечно, мон юн шумпотӥ. Анай кылэз гажан мылкыд пыӵаны быгатоз калыклэсь историзэ, культуразэ тодон бордысь. Чапак солы сӥземын ёросысь клубъёсын ужанъя сӧзнэтлэн «Мы вместе на родной земле» ӵектоссы. Йӧскалык политикая министерствоен ялэм вожвылъяськонын со туэ грант утӥз. Со милям ортчоз в форме этноигры, со проектмы, отын куать этапов. Первый этап соиз знакомство луоз, познакомим со всеми национальными объединениями, музейной комнатаосты соосыз нуллом. Шудон чакламын 14–18 аресъем егитъёслы. Калык сям-йылолъёс пыр пиналъёс тодматскозы Камбарка ёросын улӥсь калыкъёсын. Соос пӧлын луоз удмуртъёсын но тодматскон. Оло, та вамыш ӝуатоз пиналъёслэн сюлэмъёсазы анай кылмес дышетон мылкыд. Светлана Кибардина, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ӵукна понна иворъёсмы ваньмыз. Пумиськом ӝытазе. Нуналды мед удалтоз. Ӟеч луэ.